Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa gitoy atong tubag? Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Usba kuno be, usga. Ang Diyos Maoy hari sa tibuok kalibutan. Mo na, hari man siya sa tibuok kalibutan, unsa may tawag ni Mama Mary? Rayna. Si Mama Mary mao ang rayna sa tibuok kalibutan. Unya kun ang Ginoo maoy hari, nya si Mama Mary maoy rayna, nya kita nagsunod man ta ni Mama Mary. Unsa may tawag nato? Wa mo kibaw? Si Mama Mary atong gisunod, atong rayna, nya hari nato ang Ginoo. Unsa may tawag nato? Mga sakop sa gingharian sa Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ing nasakop kas Ginoo, pangutan-a siya. Nya mulingo gani sakop nas demonyo. Kanang giduka, unsa man na? Sakop nas Ginoo, sakop sa demonyo. Ginoo. Sa Ginoo na. Kanang kasigig tabi, kinsa man ang sakop? Demonyo. Kanang siging gawas-gawas, kinsa man ang sakop? Kanang musabat gyud misa, kinsa man ang sakop? Kanang kusog kay mutahod sa iyang ginikanan, kinsa man ang sakop? Sa Ginoo o sa demonyo? Sa Ginoo. Kanang may kay mo memorize sa mga pangadji, kinsa man ang sakop? Kanang di gyud ka maong mangadji. Kanang dili gyud mo sabat og pangadji nya dako kay kaon. Kanang tapulan kaayo nya bugo ra ba? Kinsa man ang sakop? Demonyo. Kanang kugihan nya bright. Ginoo. Kanang batignaong. Oy, way batignaong oy. So mga igsoon, ang gipangandoy sa mahal nga birhen nga kitang tanan mahimo gitang sakop sa iyang gingharian, sa gingharian sa Dios. Dili ta magpasakop sa gingharian sa demonyo. Nya matod pa ni Kristo, kinsa man ning mga sakop sa gingharian sa Ginoo, kana kunong kamaong muantos, kanang dili mahadlok muantos. Matod pa niya, ang inyong pag-antos karon ako nang ilisan og kalipay nga way ikatandi, way makakuha niya ng kalipay. Muna kanang bata or kanang dako nga tao nga muantos gyud pangadji og rosaryo, muantos muluhod gyud, kana malipayon kay na in the future. Pero kanang magsigilag duwa anang cellphone, dili gyud magrosaryo, magsigilag TikTok, kana dako kay nagkadautan in the future. So antusa gyud ang pagrosaryo. Kanang moantos gyud nga magtuon bisag buguon og jutay, magtuon gyud. Ana bahalag masiro inig exam, magtuon lang gyapon. Kana do na ginay nindot kayong kaugmaon. Pero kanang di magtuon, sige lag duwa, nya sige ra bag pangayo og allowance para palit anang snacks. Kana wa ginay ayo in the future. Kinsa dinhi ang kusog kayong kugihan kayong morosaryo, taas ang kamot. Hana. Kinsa dinhi ang bakakon, taas ang kamot. Daghana sa diing bakakon. Very good. Kinsa dinhi ang kugihan mutabang sa ginikanan. Very good. Kinsa dinhi ang mga tapulan. Daghan sa kayo da. Kinsa dinhi ang sayo kaing matug inig kagabi. Kinsa dinhi ang magbuntagay og cellphone. Oy, mga buangon mo.
Sugod karon ha. Ato nagyong sundon ang gusto ni Mama Mary og sa Ginoo. Magampo kanunay. Unya mo antos human mo alagad gyud sa isig katawo, labi na gyud sa ginikanan, sa mga silingan, sa mga lolo, lola, mga auntie, ate, alagari gyud na siya. So, tulo na siya ka A, tulo ka A. Ampo, antos, alagad. Os ba kuno be? Ready, go. Kana, iguli sa inyo nang praktison aron malipay ang Birhen Maria, malipay sa dangatong Ginoo, nya mahimo din tang sakop siyang gingharian. Panalipdan ta sa mga dautan, panalipdan ta sa mga yawanon nga muguba nato. Kana ra bang yawa no? Ang una na niyang gubon ang imong naong. Lingi ang naong nga na imong tupad, naguba na wapa. Mga naong nga na gubon. Mao na ang uban, labi na mga babay, dali kay na maguba ilang naong, mangiskis din na skilay, nya magpariban-riban din nas buhok, magpablan-blan, kana gipangguba na nasyawa. Ang mga laki sad, pakurti-kurti sa ngarig buhok, nga murag yung mga yawanon kay naong ba. Nya arios-arios dayon, patato-tato dayon, kay murag kunog astig. Oy, giguba na ka nasyawa. Giguba na. Nya ang sunod gubuon sa yawa, ang atong relasyon. Ang atong relasyon. Mao na gitudluan mo nga magtigom ta, mao nang nagparid ta didto kay mura tag usa ka nindot nga relasyon. Oy, gubuon na siyawa, away dayon, linibakay, sukmagay, binugnuay. Mao na relasyon. Kumusta man inyong mamag papa? Maayo og relasyon o siging away? Mag-away kay inyong mamag papa, ing na dayon giguba na mo siyawa. Nya tamparuson gikas imong papa, ing na dayon iyawa na ka. Unsa may buhaton kung naa kay igsuon nga nayawaan? Unsa may buhaton? Matud pa ni Kristo, papahawaa ang mga yawa. Unsaon man pagpapahawa? Mao gyapon, ampo, antos, alagad. Inigsagpa sa imong papa o iglubag sa imong ikaron diap sulti-sulti kang yawa ka pakunti karon ighapak moingon dayon ka I love you. Deka nya dugo nang imong ilong ba kay lamparo ka sa imong papa, imong mama, gilamparo ka, dugo na imong ilong, imong dunggan nagisi naglagnot inana. Moingon ra gyapon ka, this cannot change my love for you. Mutubag din na imong papa, sana all. Lipay kayong birhin na. Lipay kayo. Tagaan din ka grasya. Daghang grasya. Kana imong tupad, mangaway na nimo, labi na inig snacks karon, ilogon imong snacks, moingon ra dayon ka nga, I love you. Na siya? Nya, mukuha pa jud kag pagkaon, imo pag yung ihatag, din ka, kuwangan pa, diya pa man. Di ba? Unsa may buhaton na nangaway nimo, moingon na siya, nice man day ni siya. Moingon sa siya nimo, I love you too. Ana mos king harias Ginoo, ana man na dili nang siging away. Mo na gitudluan mo unsaon pagpangadji, unsaon pag sunod sa mga sugo simbahan, labi na gyud ang paghigugma. Mo na diri sa atong unang pagbasa, sila si San Pablo bisag ipang priso, wa gyud masuko, sige ra gyud higugma, sige ra gyud higugma. Gipatay pag gyud ni si San Pablo, giputlas liog, sige lang gyapong higugma. Pagkaligid gud kuno sa o ni San Pablo, pagputol ba? Pagputol siyang liog, naligid. Pag-abot kuno ngadto si yuta, ningon pag gyud kuno, I love you forever. Nisulti pa kuno ang wabitaw ng sulti. Pagdayon niyang kamatay, pagdayong putol siyang liog, ningon siya,
Niingon si San Pablo, paminawa ingon San Pablo ha, niabot na gyud ko sa dag-anan. I arrived at the finish line. Niabot na kuno siya sa finish line. Insa human ani karon madawat na nako ang ganti nga dili malaya. Unsa may dili malaya? Ang langit. Sige, lingian na imong tupad. Ing gusto ka mo adtong langit. Sige na, lingian. Lingian ba imong tupad? Ina mo adto kag langit. Nya digay mo tubag pasabot mo adto nag-impierno. So mo na ang tumong nganong mag first communion, nganong mangaon ta Ginoo panahos misa aron ta malig-on sa atong panaw padong sa langit. Mangadto gitag langit. Ayaw mo adtog impierno ha. Kinsa dinhi ang moadtog langit taas sa kamot. Ndotay. Nya unsay buhaton aron makadtog langit? Triple A. Unsa to? Bright ninyo children. Oy, sige na, manindog na ta.